Menegakkan hukum itu sudah menolong semua orang. Yang ditegakkan hukum untuk satu orang, 1 juta orang akan terbantu dengan penegakan hukum. Kegagalan menegakkan hukum pada seorang akan menggagalkan penegakan hukum pada 1 juta orang. وبه له قال حدثنا عن عائشة رضي الله عنها أن قريشا أهمه شأن المرأة المخزومية التي سرقت فقالوا من يكلم فيها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقالوا ومن يجترئ عليه إلا أسامة بن زيد حب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فكلمه أسامة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتشفع في حد من حدود الله تعالى ثم قام فاختطب ثم قال إنما أهلك الذي قبلكم أنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوه وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد وأيم الله لو أن فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وآله وسلم سرقت لقطعت يدها متفق عليه. وفي رواية فتلون وجه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال أتشفع في حد من حدود الله فقال أسامة استغفر لي يا رسول الله قال ثم أمر بتلك المرأة فقطعت يدها. Dari Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya bangsa Quraisy dipusingkan oleh persoalan seorang wanita dari suku Al-Makhzum yang mencuri. Kemudian mereka bertanya, siapa yang layak diutus untuk memintakan keringanan masalah ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Akhirnya mereka berkata, siapa lagi yang layak diutus untuk menghadap kecuali Usamah bin Zaid yang kekasih Rasulullah SAW itu. Maka Usamah menyampaikan hal itu kepada beliau. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, apakah layak kamu meminta keringanan dalam salah satu daripada hukum-hukum yang telah ditetapkan oleh Allah? Setelah itu beliau berdiri dan bersabda, sesungguhnya kebinasaan umat-umat sebelum kamu sekalian adalah kerana apabila ada orang yang mulia, yakni terhormat, di antara mereka itu mencuri, maka mereka membiarkannya. Dan apabila ada orang yang lemah di antara mereka itu mencuri, maka dilaksanakan hukuman itu kepadanya. Demi Allah, seandainya Fatimah putri Nabi Muhammad SAW itu mencuri, nescaya aku akan memotong tangannya. Riwayat Bukhari dan Muslim. Dalam riwayat lain dikatakan, maka berubahlah wajah Rasulullah SAW dan beliau bersabda, apakah layak kamu meminta keringanan dalam salah satu daripada hukum-hukum yang telah ditetapkan oleh Allah? Kemudian Usamah berkata, wahai Rasulullah, mohonkanlah ampun untuk diriku. Kemudian beliau memerintahkan untuk mendatangkan perempuan yang mencuri itu, kemudian dipotong tangannya. Subhanallah. Berbicara tentang syafaat dalam hukum hakamnya Allah. Syafaat dalam hukum hakamnya Allah maksudnya adalah melangkahi hukum hakam melalui syafaat orang-orang yang berotoriti. Dalam hal ini yang diminta untuk memberikan syafaat adalah Rasulullah SAW. Yakni yang menjadi orang yang paling mustahak dalam otoritinya untuk menentukan. Sebab dia Nabi, dia Rasul. Syafaat ini dianjurkan dalam kebaikan dan haram di dalam hukum hakam, ketetapan yang jelas hukumnya di dalam syariah. Maka tidak ada syafaat. Dalam syafaat yang dibenarkan, Nabi bersabda, Ishfa'u tu'jaru. Berikanlah syafaat, kamu akan diberi pahala. Syafaat dalam hal ini, kalau kita nak tolong orang yang susah, kita tak boleh tolong dia dengan duit, tapi kita kenal kepada orang lain yang ada duit boleh tolong. Maka kita bagi tahu kepada si fulan, itu si fulan tu susah, dia tolong dia untuk kamu berikan bantuan. Lalu diberi bantuan. Ini orang tengah tadi namanya adalah orang yang memberi syafaat. Sebab dia yang susah tadi tertolong dengan orang yang mampu untuk menolongnya. Dalam hal ini kita dianjurkan untuk menjadi orang tengah, memberikan manfaat kepada orang lain. Ini syafaat yang boleh. Syafaat yang tak boleh adalah syafaat dalam hukum hakam Allah yang sudah jelas. Dalam hadis ini ada seorang perempuan Bani Makhzum mencuri. Maka keluarga Bani Makhzum ingin minta syafaat kepada Rasulullah supaya hukum tidak ditegakkan kepada perempuan tersebut.
ini perempuan dan kasihan dan orang yang lemah. Ya, ini banyak aspek lagi-lagi daripada keluarga yang terhormat, yaitu keluarga Bani Makhzum. Tapi mereka tak berani bercakap direct dengan Rasulullah. Maka dia suruh orang yang dekat dengan Rasulullah untuk cari perhatian. Macam zaman kita sekarang lah, kalau kita nak jumpa dengan yang tertentu tu, key personnya siapa? Key person. Siapa orang yang dekat dengan dia? Right man-nya siapa? Right man, betul ke? Right man. Dulu pun juga begitu. Ketika ingin sampai kepada Rasulullah, dia cari orang kanannya Nabi itu siapa? Oh, Usama bin Zaid. Usama bin Zaid adalah orang yang amat disayang oleh Nabi. Maka dia pergi jumpa dengan Usama. Ya Usama, engkau ini orang disayang oleh Rasulullah. Kalau engkau cakap dengan Nabi, mestilah Nabi penuhi permintaanmu. Kalau apa permintaan kamu? Kalau ini perempuan Bani Makhzum ini mencuri, kalau boleh kamu cakaplah pada Rasulullah supaya tidak dihukum dengan hukuman jenayah. Hukuman mesti ditegakkan. Maka kata Usama, oke, aku cakap dengan Rasulullah. Usama di sini ingin memberi syafaat supaya perempuan tadi tidak dihukum, tapi syafaatnya dalam hukum hakam yang sudah sabit. Usama cakap kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ini perempuan daripada Bani Makhzum mencuri, kalau boleh jangan dijatuhkan hukuman. Di sini Nabi marah, mengatakan kepada Usama sambil dalam keadaan marah, Nabi khutbah. Qal atashaffa' fi haddin min hududillahi ta'ala. Yani kamu mahu untuk melakukan syafaat dengan menggugurkan hukum hakamnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam hukum pun kamu akan ketepikan dengan dasar syafaat, nak tolong orang. Tolong orang bukan dengan cara melanggar hukum. Silahkan ringankan beban orang tanpa mengetepikan hukum. Silahkan bantu orang tanpa mengabaikan hukum. Mula bila kita boleh tolong orang dengan mengetepikan hukum hakamnya Allah. Menegakkan hukum itu sudah menolong semua orang. Yang ditegakkan hukum untuk satu orang, 1 juta orang akan terbantu dengan penegakan hukum. Kegagalan menegakkan hukum pada seorang akan menggagalkan penegakan hukum pada 1 juta orang. Maka kata baginda Rasulullah, atashfa' fi haddin min hududillah, kamu minta kepada aku syafaat dalam hukum hakam Allah, dalam hudud, dah ditentukan hukumnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kamu minta saya cancel hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian Nabi bersabda, naik ke atas mimbar, berkhutbah, ayuhan nas. Ini khutbahnya Rasulullah untuk memberitahukan kepada kita yang mempermainkan hukum hakam. Ingat, hukum yang dibuat oleh sesiapa yang membuat hukum, kita ada yang maha hakim yang akan menghukum orang yang menghukum. Yang menghukum saat ini belum tentu, yang menghukum saat ini tidak akan terlepas daripada hukum yang maha hakim Subhanahu wa ta'ala nanti. Tak akan ada seorang pun yang terlepas daripada hukumnya Allah. Semua akan menghadap. Katanya, ayuhan nas, innama ahlakal ladina qablakum. Sesungguhnya orang-orang umat sebelum kamu dibinasakan. Annahum kanu. Sebabkan mereka kalau ada orang yang bangsawan mencuri, dibiarkan. Oh ini keluarga fulan. Oh ini ada hubungan dengan si fulan. Oh ini ada kedudukan dengan si fulan. Tak apa, kita pejam mata saja. Tak apa ya, hukum dah. Apa sebabnya? Keluarga fulan. Ada kaitan dengan orang yang berjabatan tinggi si fulan. Jangan dihukum. Kata Nabi, mereka ketika berbuat demikian hancur dan binasa.
Wa idza syaraka fihum ad-dha'if, tapi kalau yang melanggar hukum itu orang-orang yang kecil, curi ayam ke, wa illa curi telur ke, kena hukum. Nah, yang sebelah sana itu kebal hukum. Tak ada orang kebal hukum. Tak kena di sini, kena di sana. Tapi tak seorang pun akan terselamat daripada hukumnya yang maha menghakimi subhanahu wa ta'ala. Kata baginda Rasulullah, kalau orang bangsawan yang mencuri tidak dihukum, tapi kalau orang lemah yang mencuri ditegakkan hukum kepada mereka. Wa ayyumullah, bersumpah Nabi. Katanya, kalaulah memberikan perumpamaan yang mustahil. Nabi berikan perumpamaan yang mustahil. Tapi kalau perkara mustahil itu terjadi, katanya, kalau Fatimah putri Rasulullah mencuri, itu mustahil. Siti Fatimah akan berlaku demikian. Tapi kalau terjadi, aku akan potong tangannya. Dalam hal ini tak ada hukum pilih kasih karena ini anak saya, wa'ala suami saya, wa'ala istri saya, wa'ala siapa saya. Maaf, ini hukum-hukum Tuhan. Bila hukum tegak seperti itu, makmur semua manusia. Tak ada siapa terkecuali. Semua akan tunduk di bawah hukum. Cuma permasalahannya adalah orang semua percaya surrender. Hukum adalah segala-galanya. Tapi banyak menutup mata mereka yang mempermainkan hukum untuk orang-orang tertentu. Faham dong? Demikian sabda baginda Rasulullah SAW. Barulah Usamah itu memohon maaf kepada Rasulullah karena melihat wajahnya Nabi yang memerah dan meminta supaya Allah Subhanahu wa taala mengampunkan kepadanya, dan Nabi pun menerima permohonan maaf Sayyidina Usamah. Dalam hal ini kita belajar tidak ada syafaat dalam hukum hakam. Siapa yang melakukan kesalahan, ia pasti akan dihukum. Wallahu a'lam.